Méi, méi. Lasama, kilikili dung. Koné aji dak. Adi méi, abi agu tok moto bé. Érate. Oi, méi dugabla ulu ulu ané abut kabla do. Kapila? Kapila, uba pori. Méi dugabla ko apa pola ko. O, kinma. Kilikili koné aji dak, koné aji dak, anda bel kabla. Yo. Baiti yamno lam, dugabla ko ulo sulam nu. Uluk baiti hai, buger ka. Méi dugabla ko apa pola ko. O, kinma no ba yamo ko poro. Kinma ngolu. No kape to édém bulu ngo. Édém bulu pinam ngo. Elao ma. Ré ngo kape ré ngo. No ba gok tok tok ga buger. Buger kabla ro. Polok kan. Kinma kaki ré buger kabla ro, gagai bo kumar. Ma, ma, ma. Kore de. Ayo, gutok moto opor ako alochona korile bal. Alochona inna ngolu gutok moto opor na. Alochona, alochona. Buger kabla do hai. Kabla aku namna. Mo mangai office gela ako. Gutok moto opor na. Kakai kape. Soitan ngen man sabo. Ha. O, kintu kuma, bulu. Ami ko ma dam na takai mo ko katika. Édé miya, no kocho phone to pora, phone na alochona korilo, gutok mo ma. Alochona kapi dangi pe ngo, édém bulu, anhar. Pura, pura, ngoi matin surang na, kaji na. Agom tat mai bo. No mai matin surang da. Ai, matin surang kapi ne. Iya ko, ko dumun tukang ko. Kinne marang, besar ka, kinne marang. Ya, apa gutok poto ko pada. Apa ya ko. Moma, moma bip kela. Oko moma iko, ko re bidu. Mo office ko pernah mayampo. Yom to, mitul ko pernah mayampo. Siloin kaka yampo yako ko pernah ma. Kunyi dula. Abi ako gutok poto ko pala ma, poto ma, yampo ko rora ko poto ko pala. Hello. Baiti ba yamnam lato. Main duga patak kuma. Ta Silapathar to kom da ke Deurighat tok. Ba be Deurighat. Dore, dore. Aro ko gutok poto uno de. Gutok poto. Kelimeli gaon ko dunga uba. Kone ajida, kone ajida, kelimeli uba. Motor sé mal potian mal utakbo. Motor sé mal potian mal utakbo. Bule yapo dukto gi ko. Aum gutok po lagi. Gutok ya gutok mai. Kone aji ya, aji ya. Aji. Anna ba kape jibo. Adi wea, abi gutok poto be. Érate dili ba aji da kamla hai kabla dung. Aji be. Potian ma motor sé mai lutakbo, buli gutok yabbo. Gutok ya gutok mai. Phone poto. Gutok ya gutok mai to. Alochona poto. kai bike yamna la ekdom ulu bulu no. Labar to, Deurighat to. Lupoi la, tu pula dawa awai ne. Ipak do. Moi, moi. Lahama, kelimeli dung. Koné aji da. Kelimeli dung. Lok yawat kabla ro pakki. Puri ye, puri wala ye. 69, 89ত পঢ়িয়ে বোলো। Koné dé. 9 do. Ade be mangabla wala, lo kai poti me lutak bo, apu de. Motorcycle me te lokai. Agom. Omnai ata, oka, asu to oka kesa bile ata. Acha. Émpila, odokké bulu mili mílo bipoi bomnai bulu agom luma seru luma lepak bulu aidak bona. Ada apa mai? Bulu mili ma mílo okolo aye. Ei, balo jugdai, bai. Bulu case bita dulu enda. Bita omda, asu to na adem pa. Koné aji duitang ko bita bula de siya pota. Odokké aji da ko mai jodi mi ko koné mili munchu mílo. Are ba lai ke na ma kinna la ba la rak mon na. Are ba ba am no, are ba no lom. Bulu ba case bito na ko mon kape ye ko ju ba ba. Tin ba kode, kode, yamare ngol taka kode nati yamare. Noi kisa poto apa na ba. Apa no kai poti ben ka boda. Motorcycle to ye. Siro mane ain sa jo inu layam. Okai gam dura dem na lu dura okai opa ane abu de. Acha. Ei, ngokké nati yamai ludu da. Ai. Ai jago, ha. Lukala kangkito ko kamang yama awo budai gela kagos ko atkeng owung lai ku nowung lai ku komnam ko. Lalu upai kamang lukala ko na. Rong le ai lura rok don bisa foto. Kale ngito gem da. Apu de. Gekum suen na yambo. Arung election anin na. Ekdom. Gisa, gisa mai pulo. Okai yampo hompena okkade. Ngore pigari training ko bildu. Acha. 10 din ya Lakhimpur ba. Oho. Adam pila upak okobida pakka malang ngo. Oh. Ngo pila baki ke lulugi bo na. Hello, akai da ko. Owa training ya pikire ko duma ya lo. Rokom ko ina pulsa pa. Upai nai. Ai ba. Ai. Hey, bro, aido. Hello. Hey, no, Bugehar ka yamne la ekdom ulung ulung dung. Silapathar to. Kele okai to kom jao. Deorigar okai to. Dore amda. Ete oka airport ya loi ru to ba. Kaipoti loi. Bui phone ka bon na. Hello. Hello. Ei, mai dugabla ulu ulu ané abut kabla do. Kapila? Kapa uba poribo to komto na lata komna. Kai re. O, pori dung mabo? Bole second year okai. Bole ma okai mass ka pori do. Mass ka second year ba. Eibar second year ei bosor. Secondary bo. Sukaraki kode. Okai lata. Kore matric pass ho komda. Du photo, du photo. Okai saisa lata ka ko. Rupa lai kapian ba. Abut kamat kapian. Lebo, ulu ulu, anda bole kabla do. Are me da, nok bura poti nei gitok poto ko, nei alosona ko. Baru. Alosona ke nei okai mamolo kabiye, yampo ekdom emergency ba. Boi puta ko na. Aiye baru. Tato. Michhe, michhe, michhe re, michha koilu tu. Ako yadém lu da. Yadém lu, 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 lu. Ma, no, aro, no, ko bisare, ko. Silo tato koni kan najo ko no prank ki kadu okai de. Oh, acha, acha, acha. Tato koni najo sili kadu na. Oi, ni la poti do, ba di, ajin ba di. April Fool na. Bila jong koni kan nil purti di na tatap pura. Oh, acha, thik ase. Promai da guaru dei. Thank you. Uido. Aiman, aiman kobor ko no bipom na na. Nom aiman kobor ko biye. Baite yamna la rugul no. Mai, buga wa, mai, ulu, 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 kabla. Deriga to, ulu, to. Deriga to. Kapi hai bu. Nole ma bipo to kawa yamma to ampo to. Kilimili kone ajira, kone ajira, anda boi kabla ru. Kese dalala ru. Kese dalala ru, eh? Kese okai kone lala ye komna kone ako gukuma omno police en gagaru. Dam to man no, ako dam lala ne am. Ajok duto, abu do. Toru gele, boi kape ya. Kapi ya da. Ete bele luri poto, getok poto, apu bisa poto. Kone gakma abi mulo kabi ya. Sikape gitu. Nai, upa getok poto upa, no gai geta amda sange ne. Mai ma, mai ma dua mai ko kabi. Olo ka doi gari atak ne. Oko, oko gari. Medical ki boka umto, kan to. Yampo, yampo. Oko Brihospoti hona. Ngo hin gísa lupa ke bo gídungko. Silo ngolu tato na ajjoko dhémali gíka, mai tato, ngolu édíko ngolu direct tato dudi, ngolu bulum ajjoko, silo okkan 1 April, émpila ajjoko ngolu bulum dhémali gíka tato. Odokké ngo bulu yamna lata ngamna tato bika tato odokké no ajjoko lubito kono. Misa ko si tato kuri no, yamna lata ngamna ke koro kapung kolo émpila. Mai kai to bopula. Sila appíngé dhémali dai, émpila ngolu sin ajjoko ngolu dhémali gíka, émpila appíng kolopé odokké. Appíngé video sém like to, comment to, subscribe to, share to, appíng kolopé bye bye. Bye bye.